Yes, femtepladsi unamminerput TF-62 unammissavat UB-83. TF-62-imi arsaq nuupput. Nummer 21, Yes. Johanne Marette. Nummer 22, Johanne Bianco. Uani unamminermi Ilannguttumik unammisussani TM-62 arsartorissuaat. Nummer 21, Danielle Maratse. Nummer 22, Johanne Bianco. Nummer 33, Olga Mikaelsen. Nummer 17, Celine Lyberth. Nummer 27, Anna Karina Inuusuttoq. Nummer 8, Lara Utuaq. Nummer 20, Laura Marie. Nummer 11, Jakobine Jakko Uit. Atuara una Uit tikitsuunersoq. Taava nummer 12, Ayla Abelsen. Nummer 14, Navarana Andersen. Sungiusaasuussooq Olga Mikaelsen, ikiortaalluni Jakobine Uit Tikitseq. Unammissuaalu UB-83 Upernavimminngaanniit. Nummer 1, Nadia Bistrup. Nummer 3, Albertine Frederiksen. Nummer 5, Najinnguaq Eliassen. Nummer 6, Anne Kleemann. Nummer 7, Ivalu Svendsen Thomassen. Nummer 8, Inger Thomassen. Nummer 9, Isabella Hansen. Nummer 10, Nielsine Tobiassen. Nummer 11, Dorthe Eliassen Petersen. Nummer 12, Uka Witte Hansen. Nummer 13, Dorthea Isaksen. Nummer 14, Ivalu Eliassen. Sungiusaasuussooq Dorthe E. Petersen. Ikiortaalluni Inger Thomassen, holdlederiallunilu Peter Carlsen. Uanilu dommerit unamminermi aqutsisuussapput Allan Paul Luilu. Minutsit arlaqarunnaarpata makitsingajalissapput. Tassa UB-83-ikkut arsariaasissaat uani unamminermi siullermi eqqaasimavaat TM-62-ikkut qanoq arsariaaseqarnerat takoqqaalaarniarlugu, tunuarsimaaqqaalaarniarlutik. Taava unammisassaanni TM-62-ikkut sungiusaasuat Olga apersullatsiarakku uunga unamminermut qanoq pilersaarsimanersut eqqaavaa nutaartaqaalullutik, taamaattumik annerusumik piareersaateqannginnerarput, kisianni piareersimanerarput unamminissaminnut. Sunamaaq. Qassimaaq. Yes, arsartussat anføreri qeqqanut makitsiartorput. UB-83-ikkunnilu anføreriusoq Inga Thomassen, taavalu TM-62-ikkunni anføreriusoq Olga Mikaelsen. Makitsipput. UB-83-ikkut arsaq aallartissuaat. Uani unamminermi aqutsisuusussaapput. Aalaanni Paulilu nerriviullu eqqaani aamma aqutseqataasussaq Louis Larsen. UB-83-ikkut isersimaqqaartuussapput Inga Thomassen. Taavalu normui nuilluariarpata Albertinalu, Albertina Frederiksen. Unammineq aallartippoq. UB-83-ikkunni arsartooqqaartut taalaariarlugit. Taavalu nummer 11, Dorthe Eliassen, Dorthe Eliassen Petersen, taavalu nummer 6, Anne Kleemann. TM-62-ikkunni isersimaqqaartuupput nummer 20, Laura Maki, taavalu nummer 8, Laura Tuaq, nummer 33, Olga Mikaelsen, taavalu nummer 22, Johanne Bianco. TM-62-ikkut minutsit ataasianngitsorluunniit isertitsipput. Olga Mikaelsen, TM-62-ikkut anføreriat. Inga Thomassenimut arsaq tunniunneqariartoq. Unitsilluanngitsoorlugu anisittooreeraa, arsarlu tigoqqippaat. TM-62. Nummer 8. Lara Utuaq. Arsaq qummukaakkaluarpaa iluatsinnaaguli. Aajuna periarfissaq naammattoq isertillugulumi TM-62 marloraartillugu isertitsisuuvoq. Nummer 20, Laura Marie. Minutsit marluunngitsulluunniit TM-62 aappassaaniarluni isertitsivoq. Aanalu UB-83 suli periarfissarsiorpoq arsaarneqarlunili. Aajuna Inga Thomassen periarfissamik pissarsilluaraluarpoq. Arsarli eqqornarliulaarlugu. UB-83. Aajuna ungasianiit målitoraarluaraluarpai. Nummer 11, Dorthe Eliassen Petersen. Målitoraarluaraluarpai, naluarpatassiineq, tassa nummer 17. Ungasianiit toqqaannaq misiliigaluarpoq. Nummer 21, Danielle Maratse. Uloriananngitsumilli UB-83-ikkut tunuatungiminnit periarfissarsiussallutik tunioraaterujoorput. Iniminnik paarlakaallutik. Toqqaannarlu Inga Thomassenip. Ungasianiit misiliigaluarpoq, målit uniulaannguarlugit, nummer 22, Johanne Bianco. Olga Mikaelsen saneqqussiniartoq tiguarneqarsimammat TM-62 frisparkertinneqarput. Målitoraarluarlugit utersaarneraniit nummer 20 periarfissamik pissarsingajaakkaluarpoq Laura Marie. Teqeqquani qeqqanoor kingumukanneq toqqaannaq misiliigaluartut målilli toraarnagit. Johanne Bianco. Arsaarneqartoq. Inga Thomassen qanormita toqqaannaq misiliigaluarpoq sakkortunngitsumilli. Olga Mikaelsen. Sakkortoorsuarmik misiliigaluarpoq UB-83-ikkuni arsartuusoq Anne Kleemann toqqiinnarlugu. UB-83 periarfissamik pissarsingajavilluinnarput. Aajuna aqqutisseriarneq UB-83-ikkunit arsaq anisinneqartoq. Olga Bianco, naamik, Olga Mikaelsen misiliigaluarpoq. UB-83 periarfissarsioriarput. Tunniussarli inuttaanoorneqanngitsoortoq. TM-62 arsaq sinaaniit aallartissuaat. Aajunalu periarfissaq målmand kisernerullugu. Sakkortunngitsumilli målmandip arsaq angummeralugu anisikkaa. TM-62 talerpiatungimminniit teqeqquani qeqqanoorussapput. Toqqaannaq misiligaluartoq utersaarnerani misileqqikkaluartoq målit uniulaannguarlugit. Naamik, målmandip arsaq attorsimammagu TM-62-ikkut teqeqquani qeqqanoorussapput. Toqqaannaq misiligaluarpoq målillu qulaatiinnarlugit. TM-62 misiligaluarput. Målmandi sassarluni arsaq peeriareeraa utersaarnerani TM-62 pingasoraartitsilluni isertitsisuuvoq nummer 12, Aila Abelsen. TM-62 pingasoraartitsilluni isertitsisuuvoq nummer 12, Aila Abelsen. Saassussiniarluni saniminiit sakattarneqarnera sakkortuallaarsimammat UB-83 frisparkertinneqarput. Maannamut unammisut tamarmik ataasiarlutik frisparkiliorsimalereerput. Albertine toqqaannaq misiligaluarpoq målilli toraanngitsoorlugit. TM-62 tuniorallualaaraluarput. Misiligaluarporlu aamma sakkortunngitsumik. Aajunalu nummer 21, Daniela Maratsi, aamma misiligaluartoq asserneqarlunili. Olga Mikaelsen periarfissarsiussalluni. Iliminut tunniullugu. Tunioraallualaavillutik. Iliminut tunniuteriaqqikkaluaraa. Inga Thomassenip arsaq asserlugu anisimmagu. TM-62 talerpiata tungaminni teqeqquani qeqqanooripput. Sakkortoorsuarmik ungasiani målmandi akulaaqqikkullugu TM-62-ikkut anføreriat Olga Mikaelsen sisamaarsitsilluni isertitsisuuvoq. Isertitami aappassaat. UB-83. Ataaseraartillugu isertitsivoq. UB-83, ataaseraartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Nielsine Tobiassen. Nummer 10, Nielsine Tobiassen. Minutsit qulaaluat sekundillu 30 ingerlareersut. UB-83, team timeout. Tassa eqqaareernikuuvoq unammineq aallartinngitsoq suli apersorneqarnermigut TM-62-ikkut qanoq arsariuseqarnersut takoqqaalaarniarlugu tunuarsimaqqaalaarniarlutik. Imaassinnaavoq uani arsariaatsiminnik allannguilaassasut. Ajunngivissumik Albertine qeqqanoorigaluarpoq. Arsarli angumerinngitsoormagu. Tunioralluataaleqqaluartut, aajuna UB-83-imi arsaq nummer 11, målmand kisanngookkaluarpaa. Arsarli anisittuulaaginnarlugu. Nummer 11, Dorthe Eliasen Petersen, periarfissamik pissarsillualaavikkaluarpoq. Olga Mikaelsen, qanormita? Målit toqqarluaraluarpai. Målmandilli arsaq attorlugu anisimmagu TM-62. Teqeqquini qeqqanoripput. Toqqaannaq aamma sakkortuumik misiliigaluarpoq. Aajuna målmand kiserngorullugu. Målmandilli sassarluarnerisigut. Aajunalu periarfissaq. Inissilluarlugulumi nummer 22, Johanne Bianco, TM-62 tallimaraartillugu isertitsivoq. TM-62 tallimaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 22, Johanne Bianco. Qanoraluartoq, ilimanillu qeqqaniittoqanngitsoq, UB-83 arsaq tigoqqippaat. Johanne Bianco, Olkamut tunniuteriaraa asserneqartoq. Aatsaannguaq Olga Mikaelsen qaangeraaniartoq. Naallerneqanngitsoq. Taamaasilluni massakkumut UB-83 aappassaanerluni frisparkiliorsimalerpoq. Aajuna målmand kasanngorlugu isertillugulumi. Nummer 14. Nummer 14, kiatilik Navarana Andersen, TM-62-ikkut arfinileraartillugit isertitsivoq. Aajuna nummer 12, ungasianiit. Misiligaluarpoq målmandillu atutallassimammagu TM-62 talerpiata tungaanut teqeqquaniit qeqqanooripput. Målittoraarluaraluarpaa sakkortunngitsumilli. Målittoraarluaraluaraa utersaarnerani aamma misiligaluarpoq. Nadia Bistrup. UB-83 illersuisui. TM-62 illersuisui. Arsaq piginnarneqartoq sinaanut TM-62-ikkut arsaq aallarteqqippaat. Minutsit arfineq-marluk sekundillu sisamat qaangiuppata unamminerup immikkoortuata siulleq naammassissooq. Aajuna TM-62 målmand kiserngorullugu. Måleriaraluarpoq, målilli uniuinnarlugu sakkortunngitsumik. Johanne Bianco Olkamut. Qaangiillualaaveriarluni. Johanne Bianco ungasianiit qeqqaniittumut Olkamut iluatsingajavillugu. Taava Johanne Bianco arsaq periarunaraluarlugu atupallannerani selvmålingilluinnarpoq. UB-83 teqeqquani qeqqanoorussapput. Kingumukanneq toqqaannaq misiligaluarpoq. Johanne Bianco arsaq angumerissanerpaa. Tassa UB-83-ikkut imatut annerusumik periarfissarsiorneq ajorput, toqqaannarpajaaq qummut saassussinerusarput. Iliminnik arpatasseriarlutik illuatungaanili aamma TM-62 tunioraqqaangeraallualaaveriarlutik iliminnik ammaasseriarlutik tunioraannerusarput soorlu uani nammineq periarfissarsiulaariarluni misiliigaluarpoq. UB-83-ikkut målmandiata Nadiap arsaattorsimammagu. Målmandip arsaq tigulereeraa. Arsaq aqillugu utuusimammagu. UB-83-ikkut frisparkertinneqarput. Unammisut tamarmik marloriarlutik frisparkiliorsimalerput. Målip eqqaani inoqanngitsoq, qeqqanoorinngunaraluartoq, målmandi akuinnarlugu. Aajuku tunioraalluataavut målmandi kisanngorullugu. Målmandili toqaaginnarlugu. Uani aamma periarfissaqarluarsinnaapput. UB-83-imili arsartoq nummer 11, Dorthe, piareersimalluarpoq. Taamaasillugit TM-62-ikkut periarfissinngitsoorlugit. Ungasianiit nummer 21, Danielle Maratse. TM-62-ikkut arfineq-marloriartillugit isertitsivoq. TM-62 arfineq-marloriartillugit isertitsisuuvoq. Nummer 21, Danielle Maratse. Inga Kuitsi, anaamik. Inga Thomassen. Misiliigaluartoq asserluarneqarlunili. UB-83-imit isertitsisuunikoq periarfissamik pissarseqqingajavilluinnarpoq. Massakkullu aamma TM-62, team timeout. Arsaq aallartinneqaqqippoq. Inga Thomassen. Inga. Albertina. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq. TM-62-ikkulli målmandiata nummer 11, Jakobine Jakku Utsa Tikitseq. Assillualaavippoq. Inga Thomassen. Qaangeraaniartoq. TM-62-ikkunnilli arsaq peerneqarmat arsaq sinaaniit aallarteqqissuaat. Arpatassiini iluatsittoq, toqqaannaq misiligaluartoq. Naatialli arsaq attorlugu anisimmagu TM-62. Saamiata tungiminniit teqeqquaniit qeqqanoorussapput. Aajuna arsaq qeqqanoorneqartoq isertinneqarpoq. Nummer 12 kiatilimmik. Aila Abelsen isertitseqqippoq, taamaasilluni TM-62 arfineq-pingasoraarluni. TM-62 arfineq-pingasoraartilluni isertitsisuuvoq, nummer 12, Aila Abelsen, isertitseriarpassaa. Aajuna aamma. Kingumukanneq. Periarfissarsiussallutik. Målmandi akkulaaqqutilaarlugu. Arsaq isertitseqqittuuvorlu nummer 12. Aila Abelsen måleriarnerani UB-83-ikkunni arsartumik arsaq attoqqillarneqarnermigut sakkortunngikkaluartoq målmandimut akannattoorutaalluni. Aajuku TM-62 ikannerussuteqarlutik målmand kasanngorullugu. Naatialli tamanna asserluarpaa. Aani Kleemann arsaq sinaanut anisinneraa. TM-62 sinaaniit arsaq aallartissuaat. TM-62-ikkut målmandiat sassarsimavoq taamaasillutik ikannerussuteqarlutik periarfissarsiussallutik. TM-62-imi arsartuusoq nummer 14 kiatilik Navarana Andersen. Målit sinaaniit periarfissamik pissarsingajavikkaluartoq målilli uniuinnarlugit. Aajunalu periarfissaalluarsinnaasoq ungasianilli nammineq misiliigaluarpoq Aani Kleemann. Målmandilli tamanna asserluarlugu. Aajunalu Olga Mikaelsen. Iliminut. Imminulli inorsilaannguarluni. Nummer 20 kiatilik Laura Maqi. Målmand kisanngortingajaavillugu. Arsaq aqinnerliulaarlugu. Målit toqqaqqallaarnagit aamma. Målip qaanittumut Olgamut arsaq tunniulluarneqaraluarpoq. UB-83-imili arsartoq nummer 11, Dorthe Eliasen Petersen, arsaq sinaanut anisereeraa, arsaq aallartinneqaqqippoq. Inga Thomassen ungasianiit. Målilli uniorlugit målmand sassarsimasoq misiliigaluarpoq. Sakkortoorsuaq tunniunneqartoq Inga Thomassenimit unitsinneqartoq. Unammineq immikkoortuat siulleq naammassivoq. TM-62 qulaaluareqqalluni siuaqqavoq, UB-83 ataasereeqasoq. Unammineq aallarteqqilerpat uteqqissuugut.